Film asigi wari asi nupa macha amagi mamita chemical mahi mamna changkhibadagi mahaki mamit asi punsi chupge tangkirami adubu mamit tangba tarbasu mahaki punsida ahomba kya laktuna sakti kya phanglami amuksu mahak asibu film asida Daredevil haini khangnarami film asigi maming asibuni Graeme Revell presenting Daredevil haidiba movie asina horokpada film asida main role loriba Daredevil asina church asigi mathakta tongnu lerami mahaki masa asibu loina taiduna adubu mahakna tapna church asigi manung changaktuna church asina tarami haidiba matam astadi church asigi pastor se changaktuna Daredevil haina haraklami adubu matam astadi Daredevil gi masa asi chokpana maram oibana mahaki mamit asida mahaki tungi wari kyamu ningsinglami matang asida sinasibu sip toroga Daredevil gi punsigi horokpagi wari asibu aikhoidu holai Daredevil gi wari na horokpada Metro haina khangnaba nupa macha mu holai Metro hari basibuni film asida Daredevil oribasi matam asida Metro na school legi halaku matam asida maham asi lairiba fattaba ngaksanaba nupa macha ahumna mahak boduk pedek phurami asing matungda Metro na mayumda halaku matam astadi mahaki mapa asi TV asibu jengduna yu thaktun lerami adubu mahaki mapa asisu yamna fawrba boxer am oirami asing matungda Metro na mahaki mapa asibu phamungdu pusanduna phamlinga matam astadi mahaki mapana mangonda sumna haraklami nangi nayada thoklibudu nangna mi khanarubara hairami adubu Metro nadi mahaki mapada asumna hairami ipa nangna karigidamak haujuk phawba yamna fatraba felan hairibu nupa adugi thabak adu nangna karigi tawdunu leribunu hairami adubu mapanadi mangonda sumna hairami aina hojik mahaki thaba amada tawdrei aina company duda ship ani thokna thabak tawba chatlibadudi nang khangdrabada hairami amuksu mahaki mapana mangonda sumna hairami ichanupa nangna aigumlaba fattaba mi mo oirakanu aina nangbu ohenma pamlibdi doctor natraga lawyer ama ohenma pami hairami mathangi numaita mu Metro na school dagi mark sheet pu poraktuna mahaki mapada mahaki mark sheet asibu jenganabagi lakku matam astadi Muhammadda thabak surba nupa asida Metro na sumna hairami aigi pa kadai laigi hairami adubu thabak surba nupa asinadi mangonda sumna haireklami nangi napa dudi ngasi lakte hairami asina maram obana Metro na thawai nungaitraduna mahakna poragliba mark sheet asibu Muhammadda huntoklamduna tholokba matam astadi mahaki mapa asina mi ama ufudu lerami matam asida Metro na khangba ngamlami mahaki mapa asi hojik phawba phailan hairiba fattaba nupa adugi thabak tawdun leiraba ji khanglami adudagi Metro na thawai nungaitraduna kanna chentholokba matam asidadi mahaki mamangda yamna jamlaba drum da chemical jawraba kyama pudun lerami adubu ikhang hongduna mahaki mamangda posai thanganaba forklifter hairiba gari macha asibu laklami adudagi gari thawriba nupa asina Metro su thomdure haiduna break phaba matam astadi posai thanganabagi forklifter gi machai asina chemical jawraba drum asida thinjanmana maram oibuna drum asidagi thorliba chemical mahi mayam asi Metro gi mamita loina changkirami asina maram oibuna Metro si Muhammad asida mamit tangkirami hairiba matam astadi Metro si hospital da lerami adubu Metro na makeup tholokpadadi mahaki punsi asida ahongba kya laklami arapa mahamda miyoibna chatpa thabak tawbasing ase loina tarami hairiba matam astadi Metro gi manakta mahaki mapa laktuna asumna hairami ichanupa aina nongoda yamna lankhre ai ngasi hairiba numit asidagi fattaba thabak asi amuk hana tawrora hairami asigi matungda mahaki mapana fattaba thabak sing asibu thadoktuna boxing tamla matungda Muhammad asida match kya bu sanaduna mahakna matam punamakta mai paklami matam asida jumu Metro asi mahak asidi mamit tanglabani na maram oibana mahakna chaisu umpaiduna chatpa matam asidi mahaki punsida khudongthiba kya thengnarami adubu mahaki punsidadi tongalaba sakti kya lakpana maram oibana mahakna lairik pariba Muhammad asida mahaki mapana sanaramba boxing pad asibu lerami matam asidadi boxing pad na nomlibasi mahaki manako ngasina tarami adudagi mahakna boxing pad asigi manakta changaktuna mahaki makhul asina thinba matam asidadi mangonda phangliba sakti singasi mahak loina khanglami asigi matungda mu mahakna lakpa matam asidadi mangonda matam punamakta phuwiba nupa macha ahum asi laklami adugu sumatakta nupa macha amana muk mahaki makhul asibu Metro gi mamaida haiduna asumna hairami nangdi nami tanglabanina aikhoida karibu tawba ngamduna haina chatkhirami matam astadi Metro na jamna sawraduna mahaki chaisu usina nupa macha asigi managana thamlami asina maram oibana makoi maham asida aduki matik akan mongda fight thongnarami aduki sumatakta Metro na maham asi leiba nupa macha ahum asibadi aduki matik furamduna mati maham asidagi chakhirami asigi matungda Metro na mahagasi sakti yawre khangbadagi maham asida tonganba mongda exercise torami asumna sum matam hokibana maham asida Metro gi mapa asina
boxing championship abu sananabagidamag mahaki dressing asu setu lerami hairiba matam asitadi Metro na hana thabak taromba mahaki boss oriba Phelan hairiba nupa asina mahaki manakta laktuna sumna hairami nang asidi boxing sanagadoi basida nang ina chanupagi khallaga boxing asi nang namukta pohallu hairami adubu Metro gi mapanadi yaramde matam asida mu Phelan na mangon sumna hairami nang na boxing asida poba tarabadi aina paisa mamna pigini hairiba paisa sing aduna nang ina chabusu lai mangangone hairami asina maram obana Metro gi mapana su jarami asig matungda Metro gi mapana maham asida boxing sanaba matam asitadi mahak asi maithina bagidamak nupa asina aduk matek purami hairiba matam asitadi Metro na yamna lapa hamdagi mahaki mapa asibu atopa nupa asina phur habasi khanglami adudagi Metro na boxing sanabam asi laktuna mahaki mapada sum harami ipa nang jamna thun hawgalo nupa asidi nang jamna thuna maithiba pigini harami adudagi Metro gi mapana macha nupa gi khonjel asi tabada Phelan haiba wadu tadbida nupa asibu kik anir thinbada mahakti maham asida maithi khirami asina maram obuna Phelan asi saurduna maham asidagi chakhirami asigi matungda Metro na boxing sanabam asigi mapanda mahaki mapa asibu ngaidru leringa matam asidi mahaki mapa asidi Phelan gi team asina phudun lerami matam asitang Metro na khangma ngolami mahaki mapa asi kanaguma mana phur habadagi mahaki mapa gi manakta lakpa matam asidi mahaki mapa asidi maham asida sidun lerami adugi sumatakta mahaki mapa gi mathabakta angagma machugi gulab amasu lerami asingwa mayam asi obana Metro na thawai jamna nungai taduna mahaki mapa sikhrabaja wasaktuna chumna harami ipa nangna pamlamba lawyer oiba haibadu aina soidana oigani harami sinasi change torgambok ngasidagina sei kyag matung sinama uhalei hairiba matam asida Metro si yamna chawrami adugi sumatakta mahakasi lawyer ama oirami adudagi Metro na mahaki lawyer marup sing asigi loinana court abada chattuna nupa amana nupi amabu rep tawduna hatpagidamak maham asida ukil lepnarami adubu rep tawdu nupa asinadi paisa jamna pairaba ukil amabu nektuna lakla matungda Metro gi team asibide maithiu pirami madudagi Metro na jamna sauduna makoi sing asida asumna harami aina soidana nupi sibu haliba nupa sibu puthokani harami asigi matungda Metro na mahaki marup asiga court asidagi tholok matam astadi nupi bu rep tawduna hatkiba nupa asidi mahaki maithong asi momon noktuna gari asida tongduna chakirami numit asigi numidang asidu Metro na mahaki Daredevil gi dress achubu sesalami tasengudi Metro asibuni Daredevil oiribasi nakal amoromdana muk phattaba mi asina bar asida makoi mi sing asiga party tawring matam asida Daredevil asi maham asi laklami adudagi nupa asina muk Metro da sumna hairami nangna pamlibasi karino hairami adubu Daredevil nadi haibadi Metro nadi mangon asumna hairami aina pamlibasi nupi adubu hatkibagi justice tawbuni hairami asigi matungda Daredevil na maham asi lairiba phattaba gunda sing asibu mathang furami hairiba matam asigi khudong chaba si lawduna yamna phattaba nupa asidi maham asidagi kana chenkiduna Metro station amada lotun lerami adudagi Daredevil na maham asida changlak matam asidi mahagadi yamna sakti leibana maram oibna maham asida nupa asi lotun leire habase khanglami aduga mahagna pairiba stick jijauriba thori sina phattaba nupa asigi mangak samda jetuna halaga haina tawriga matam asidi maham asida Metro train laklami hairiba matam asidi train asigi makhol asina maram oibna Daredevil asi mahaki masa asi loina pangtharami asina maram oibana nupa asina khangma ngamlami Daredevil asi asigma makhonda mahang asi power jawde habsi khangduna mahang pairiba nomai asina Daredevil ge makokta namduna halaga haina tawriga matam asidi Daredevil na nupa asibudi train ge lambi sida inthagiduna maham asida trail ama laklami asina maram oibana mu nupa asiti maham asida sikhirami mataw asumna tawduna Daredevil haibadi Metro na phattaba nupi da rep tawkhiba nupa adubudi asumna laman khongkhirami asigi matungda Daredevil na mi halamba Metro station asida police kya ama laklami matam asitadi maham asi leriba police sing asina nupa asina siribasi mataw karamna siribano haibasu khanglamde adubu maham asida police officer am laktuna mahang asumna harami nupa asina siribasi Daredevil na hatpni harami adubu nupa asina mu mangon asumna harami nangna mataw karamna khanglibino Daredevil na hatle haibagi nangonda kari proof lagi harami adudagi nupa asina mu mahangna pairiba lighter asina mahakki maningda langthokpa matam asitadi maham asida marking amaga loina na mai chagalami asina maram oibana mu nupa asina asumna harami Daredevil na mi hatpa maham kudimakta hairiba marking asibu mahangna jekton thamnami harami mathangi numita mu Metro na church asida chattuna church asi leriba pastor asina mahang asumna harami nupa adubu aina hatpagidamak aiba muta ngakpiyu harami adudagi nupa asina mu Metro da sumna haraglami
Nangna karigidamak nungthin gi matamda judge oiribano aduga numidangdana mi karigi halibano hairami adudai Matthew no pakum asumna pirami aine tawriba thabak asi phattaba miyusing asibu halibani hairami adubu muk pastor na mangonda sumna haiglami nangna tawdaba tarbasu phattaba miyusing asibu phanabagi police sangna lairibaside hairami adubu Matthew nadi pakum asumna pirami aine thabak sing asi tawba ngamani haina khanbagi tawribani hairami mathangi numitamu Matthew amadi mahake marup asiga restaurant amada lairing matam asida Mahamasida masak yamna fajaraba nupi ma laklami adudagi Matthew na nupi asig manakta changchanduna mahaki maming asibu hanglege haiduna mahaki chaisu usina nupi asida thengma matam asidadi nupi asidi yamna hainardaduna Mahamasida thokirami adubu Matthew nadi nupi asigi maningda inadun laklami adudagi nupi asina mu Matthew ra sumna haraglami nangna ingondagi pamlibasi karino hairami adubu Matthew no mu mangonda sumna hairami nangi naming kari kauge haina hanglami adudai nupi asina pakum mangonda sumna pirami aigi ming Electra kawi harami asig matungda nupi asina Mahamasida chatlage haina tawu matam ashtadi Matthew na mahaki makul asi farami masina maram oibana nupi asina yamna sauraduna Matthew asiga Mahamasida aduki matik akan mongda fight thongnarami adubu Matthew asidi fighting asi aduki matik haibana maram oibana nupi asina mu mangonda sumna harami nangna mi khanabasi matau karamna tamlibano harami adudai Matthew na pakom asumna pirami aina sumna fighting hairibasi aikhoigi khungang aduda piklingaidagi fighting hairapani harami amuksu Matthew na mangonda sumna harami nangni matau karamna hairibano harami Electra na mu mangonda sumna harami aina hairiba sesu aigi pana aingona takpibani harami hairibu matam astadi makoi ani gi manakta Electra gi bodyguard sing asi laklami adugi sumakta Electra da chatlase harami adudagi Electra na mu Matthew da sumna harami ai Mahamasida gi chatlage aigi bodyguard laaya harami adubu Matthew na sumna harami nangna fight asuk yamna hairaga karigi dabak nangi bodyguard thamlibano harami adubu Electra di bodyguard sing asiga Mahamasibu thadokna chatkirami mathangi numita mu Electra gi mapana Wilson haine khangnaba paisa yamna paiba businessman tawbu nupa amaga unaba laklami adugi sumadakta Electra gi mapasu paisa yamna paiba businessman tawbu nupa moirami matam astadi Wilson na Mahamasida mi amabu hatoklami Wilson na tawriba thabak sing asidi Electra gi mapana loin urami adubu Wilson ga manakta nupa amna laktuna mangona sumna hairami Wilson nangu unaba mi ama lakla hairami adudagi Wilson na Electra gi mapaga faminaduna makoigi business ki wari sibu sanarami Wilson gi atopa mamingsu kingpin haini khangnarami adubu mahagasi yamna cyber crime da phattaba thabak tawba mi ama oirami matam asida mu Electra gi mapana Wilson da sumna hairami aikhoi inga tawriba business asi tamna marai chawtharagle asina maram oibana ngasi hariba numit asidagi aikhoi ni gi business asibu toklasi adugi smatakta kingpin hariba nupa aduna aikhoi tawraba thabak sing asida loina junction nu lei harami tasingbadi kingpin haribasi Wilson hariba nupa asini atopa miyo kanamtana Wilson asi kingpin habsi khangda boirami asig matungda Wilson na makhoigi team asina Mahamasida tholko matam asidadi mahaki bodyguard sing asida asumna harami Bullseye hariba nupa adubu yamna thuna kauro harami Bullseye haribasi yamna fattaba hitman ama oirami mahanga tawriba thabak asiju paisagi damak mi hatpagi thabak tawboirami mathangi numitamu Matthew na lambi da chalinge matam asida mahaki maningda Electra laklami adudi Matthew na Electra da sumna harami aikhoini amu hanna mamangda fight tawkiba adugumna fight tawrase harami adudagi Electra na Matthew da sumna haraglami nangna matau karamna nangi tungda ai lakle habasi khanglibunu harami adubu Matthew nadi mangonda sumna harami nangna awangma khung tongnu laklibadu aina khangi harami asig matungda Matthew na Electra asibu Matthew na thaina training torko Mahamasi laklami matam masida mu Electra na Matthew da sumna harami ngasi numit asi yamna fajarba thama su thoi harami asig matungda Matthew na mahaki anop asibu lakthokuna Electra da jengma matam astadi mahakni mamit tanglabasu yamna power lebena maram oibana Electra da sumna harami nangi nasak asi yamna fazai harami adudagi mu Electra na ai hosik yamna thengle Mahamasida gi chatlage harami adubu Matthew nadi mangonda sumna harami Mahamasida hojik nong tarak lagani harami adudagi Electra na asumna harami Mahamasida nong tarak loi nangna matau karamna khanglibano harami adudagi Matthew na asumna harami hojik second amani gi manungda Mahamasida nong tarak lagani harami hairiba matam astadi Mahamasida nong kana tarak lami asina maram oibana mu Electra na su Matthew asibu nungsirami matam astadi Matthew asi yamna sakti lebana maram oibana yamna lapa maham amada mi amabu phubun konjen tarami asina maram oibana mu Matthew na Electra da sumna hairami ai hojik Mahamasida yamna thuna chattaba yadre haiduna mi phuriba Mahamasida mahaki dress asibu sesenun laklami matam astadi Mahamasida Daredevil asi lakle khangmadagi
mi furamliba nupa asi yamna kijarduna chenkhirami adubu Daredevil nupa asibu tanaduna adukki matik furami asigi matungda nupa asidi maham asidagi chenkhirami matam asitadi Daredevil ngi nakanda angang macha ama lerami angang macha asina mu mangonda sumna haraglami aibu mukta kanbiyu harami adubu Daredevil nadi mangonda sumna pakumbirami aidi yamna faraba miyo amani fattaba mi natte harami mathangi numitamu metrio amadi mahaki marup asiga lonana Electra gi mapagi party amada laklami makoina maham asi lakliba sisu Electra gi mapana invite tawrpagi orami hairiba maham asida Wilson hariba yamna fatraba nupa asi laklami adubu metrio nasu khangma ngamlami Wilson hariba nupa asi yamna fatte haibasi adubu Wilson asi kingpin haina khangnai habasidi metrio nadi khanglamde asiga matungda metrio na Electra gi manakta changchanduna makoini maham asida dance tawrami adugu smadakta Electra na metrio ga dance tawmatam asida yamna harau jarami nakal amurom mu Wilson na Electra gi mapagi manakta changchanduna asumna harami ngasi hariba numit asidi nangi nachanupi asi ngasi dagina chai kya gi matungda haujikti yamna harauduna dance tawduna leire mahaki mamana sikhra matungda adubu mahak haujikti yamna thuna thabak kya ma tawgadare hairamduna Electra gi mapagi pikhauda mahakna angangu machugi gulab mu thamlamduna mahakti maham asidik chakhirami hairiba gulab asibuni film asiga harokpada metro gi mapana sibada mahaki thabakta leramba gulab adubu Electra gi mapana di yamna sauraduna Wilson na piramba red masugi gulab asibudi maham asida hundoktuna mahakna maham asidik tholaklami matam asida mu Electra na mahaki mapa asi sauduna chakrapsi khanglami asina maram oibana Electra na metro da sumna harami aigi pagim lakta chatlagi haiduna tholku matam asitadi Electra gi mapagi guard sing asina mangonda sumna haraglami nang maham asida lehau harami adubu Electra nadi yamna sauraduna mahaki mapaga lonana gari asida tongdu laklami asigi matungda metro na khangma ngalami ngasi hariba nubit asi kariguma khudongthiba kharadi thoktore haiduna mahaksu maham asidagi chakhirami nakal amoromdana mu Electra amadi mahaki mapaga lonana gari sibu tongdu lakku matam asitadi Electra na mahaki mapada sumna harami ipa nangonda hujik thokliba khudongthiba sing adu aingonda mukta hairo harami adubu mahaki mapanadi mangonda sumna harami ai nangonda kon haige hujik haiba jadri harami asig matungda makoi gari asina adum thauring matam asitadi Electra na building amagi mathakta nupa amabu chenbu rami chelibu nupa asi atai kanam to ramde Daredevil buni matam asida mu bullseye hariba yamna fatraba Wilson gi thabak tawbu nupa asina Electra gi mapa asibu hana bagidamak bike ama thaudun laklami adugi simathakta bullseye hariba nupa asi mi yamna hatpa angawba mi amaga chapmanarami adudagi bullseye na mahaki peti de jawriba blade mari bu lokthokuna blade ani amadi Electra gi mapagi driver amadi bodyguard asi langduna hatoklami asina maram obra makoi gari asi maham asida accident tholami asigi matungda mu bullseye na Electra gi mapa asibu halaga haiduna mahaki blade asibu langaku matam asidadi maham asida Daredevil laktuna Electra gi mapa badi kalami asina maram obunung bullseye na mahang asumna haijarami aina tawwa thabuk khunimakta khutloina chumbani adubu mataw karamna maithiribuno hairami adudagi bullseye na yamna saurduna Daredevil asibu halaga haiduna mahaki bike asibu thokjon matam asidadi Daredevil na bullseye asibu maham asida adukimadik furami adudagi Daredevil na mahaki masala jawriba thang jawraba chai asibu lakthokke haidana taw matam asidadi bullseye na Daredevil da sumna haraglami nangi chai adudi aingonda leire haiduna chai asibudi Electra gi mapa tamna langlaklami adudagi Daredevil na langlagliba chai asibu paihauge haina taw matam asidadi Electra gi mapagi car asibu pokharakpan maram oibana Daredevil gi wakhal asi choirami asina maram oibana mahaki chai asibudi paiba ngamlamde asina maram oibana bullseye na langakpa chai asina Electra gi mapagi thabakta jungduna Electra gi mapa asti maham asta sikhirami aduga musu bullseye na Daredevil da sumna harami aina nongonda haidra aigi khulasi yamna chumbani haramduna mahakti maham astagi chakhirami hairiba matam astadi Electra na mahaki mapa asibu sire haiduna thawai yamna nungairamde adugi simathakta maham asi lairiba nomai asina Daredevil na mahaki mapa asibu hatpani haiduna Electra na pairiba nomai asina Daredevil asida nomaina kaplaklami mahana karigi Daredevil da nomaina kaplibunu haibasu Electra na maham asida bullseye laktuna mahaki mapa hatkibani haibasite khanglamde mathangi numita mu Electra gi mapagi sanskar tawri maham asida metro laklami aduga musu metro na Electra da sumna hairami nangi napa sigibasi thawai jamna nungaite hairami adudei mu Electra na metro da sumna hairami aigi pa haliba mi adubu aina soina laman khungani hairami adubu metro nadi mangonda sumna hairami nangna laman khunge khanganu karimta kanaro hairami asigi matungda Electra di maham asidagi chatkirami makoini na tawriba thabak sing asibudi fattaba Wilson na yangduna noktun leirami
Asig matungda Meteo su Muhammad sidagi chatlaga haina tawring matam asitadi mahakki manakta nupa ama laktuna Meteo da sumna hairami Electra gi mapana siribasi Kingpin gi team na hatpani hairami mathangi numita mu Meteo na mahakki mayimda lakku matam asitadi Meteo sibu fana bagidamak reporter ama laklami mahakki manakta lakliba reporter sisu Wilson gi team oirami asina maram oibano Meteo na mahakki manakta lakliba reporter sibu gari asig manungda punsinduna mahakna gari sibu hanganana thawduna gari sibu thugaina bagi tawromi hairiba matam asitadi amuk nupa asina amuk Meteo da sumna hairaklami Kingpin hairiba mi asi yamna fataba mi oini mahakna hatkiba mi khudimak mari mata loina hali haujikti mahakna Electra gi mapa hatkhrabani Electra basu haujikti soidana mahakna hatkhagani hairami nakal amoromdram Electra na mahakki mai masida mahakki mapa haliba Daredevil ni haina khalibadu hanna bagidamak practice tawduna lerami hairiba matam asitadi yamna fataba bullseye su Electra sibu hanna bagidamak laklami adugi sumadakta Daredevil su Electra bu kannabagi Electra gi maimda lakku matam asitadi Electra na mahakki manakta lakliba Daredevil asi yamna fataba nupa amani haina khanduna mahakna pairiba thang asina Daredevil gi thabak thinduna mahakki Muhammad sida halaga haina tawrami adudagi mu Electra na Daredevil gi ubliba marks sibu lokthok matam asitadi Daredevil asi atai kanam to oramde Meteo orami asina maram obna Electra na yamna thawai nungai traduna Meteo asidi yamna puksen sengma mini pabu halam la habasi khanglami asina maram obna Electra su thawai jamna nungairamde matam asitadi makhoi ni maningda bullseye hariba yamna fatraba Wilson gi makhara thabak tobu nupa asina Electra lauduna sum haraglami aikhoi ni Muhammad sida fighting tawrase harami asina maram obna Electra su yamna sawrduna bullseye gi Muhammad sida fighting tawring matam asitadi bullseye na mahakki makhutagi magic tawduna jwar seum puthokduna Electra sumna hairami aisu magic haiba mi amani haiduna mahakna pairiba jwar che asina Electra gi manga sumna lelami asina maram obna Electra su Muhammad sida pangthakirami tanja ase khudong chaba simu bullseye ne lawduna Electra na pairiba thang asibu sinaduna Electra gi thabaga thinjanduna Electra budi makhada langthakirami hairiba matam asitadi Muhammad sida police laktuna nakhoi chen majaro haraglami asina maram obna bullseye di Muhammad sida gi chen khirami adubu Meteo nadi Electra sibu mahakki manakta pusenduna mahakki tabaga thambirami adumoinamak Electra di Muhammad sida sikhirami asigi matungda Muhammad sida police mayamna lakpana maram oibana Daredevil su Muhammad sida gi hingnabagi damak chen khirami asigi matungda mahakna church asi mathakta tongdu lerami hairiba sin asibudi film asigi harokpada urkiba sinladu adudagi Daredevil na church asigi manungda changlakku matam asitadi Muhammad sida leiriba pastor asina mahagasi Meteo ne haina khangmadagi pastor asina mahi amabu mahakki maya asita pithaklami uliba sin asibuni film asigi harokpada Daredevil gi mahakki pilngi gi wari haurkibadu hairiba matam asitadi Muhammad sida yamna fatraba bullseye laktuna pastor asida sumna haraglami nang yamna thuna Muhammad sida gi chatkro haraglami asina maram oibana amuk Meteo na pastor asida sumna harami nangna church asig maningda leiriba thong asida thoktuna police ta jamna thuna phone taw harami asigi matungda pastor asdi Muhammad sida gi chatkirami hairiba matam asidi Meteo gi masar soklibasi farami asina maram oibana bullseye asi mahangna atukkibadik furami makoini sum phunar matamda Muhammad sida aluminum gi pipe kyam lerami hairiba aluminum gi pipe sing asigi makol asina maram oibana Meteo gi masa asi pangtharami adudagi bullseye ne khangba ngalami Daredevil asi asigumba makhon tabada pangthai habisi khangmadagi mahangna pairiba paibasina Muhammad si leiriba pai myam sing asida jayudadi Daredevil asi pangtharami adugi smadakta bullseye na Daredevil da asumna hairami aingonda Wilson na hairakpadu jamna chummi nang asibu hatpada jamna laina harpadi ngamoi habisi adudagi Daredevil na bullseye da asumna hairami Wilson hariba nupadura Kingpin haribadu hairaklami adubu bullseye na Daredevil da asumna hairaklami chummi nang haribadu Wilson hariba nupaduni Kingpin haribadu jamna fatraba nupaduni haraglami hariba matam asitadi Daredevil na khangba ngamlami mahakki mapa hatkibadusu Kingpin hariba yamna fatraba Wilson na sinduna bullseye na hatpani asi khanglami adugi simatakta yamna lakpa Muhammad sida nomai kalokle habasi Meteo na khanglami adudagi Meteo na bullseye asibu leithokduna nomai maru pairakliba sibudi bullseye gi makhul asida palami asina maram oibana bullseye asi yamna hairabasu mahakti Muhammad sida pangthakirami tanja asi khudong chabasi Daredevil na lawduna bullseye budi church asig mathaktagi inthakirami asina maram oibana bullseye asi police ki gari asig mathakta tarami adugi smarakta police sing asina mahakpudi fakhirami asig matungda Daredevil na Wilson manaka chalami madudagi Wilson amadi Daredevil makoini si Muhammad sida adukki matik akan mongda fight thoknarami adubu Wilson nadi Daredevil asibudi phubudi ngalamde
Adugi samdakta Daredevil na Wilson da sumna harami nangna natra aigi pa hatkiba adugi samdakta Electra amadi Electra gi mapas nangna hatkiba natra harami hairiba matam asitadi maham asida police gari lakpagi makhon tarami asina maram oibuna Wilson na Daredevil da sumna harami maham asida police laklibasi nangmu phaba laklibani harami adubung Daredevil na mangonda sumna harami maham asida police laklibasi nangmu phaba laklibani policing aduna radio da wangang ribadu aidi loina taba ngami harami adudagi Wilson na Daredevil da sumna harami nang asi Daredevil na haibasi aina policing adu loina haidokani harami adubu Daredevil nadi mangonda sumna harami matau karamna policing na nangna haribadubu thajagadoribano mami tanglaba metro haribanu pa asina nangbu maiti opi haibasu policing na amada thajaro harami adudi Wilson na sauduna Daredevil da sumna harami adu oiba tarabadi ai asibu jail dagi thadorokpada nangbu de lemna tharo harami adugi sumadakta Daredevil na mangonda sumna harami oi fare nangna jail dagi tholokpadu ai nangaramge haiduna Daredevil di maham asidagi chatkiduna atopa phattaba mi kyamu hanabagi tawrami nakal amaromdana mo bulsa asi ma hospital amada lerami matam astadi mahaki makhut makhong asi loina tekladuna bilampati loina haidun lerami adugi sumadakta mahaki mayada hainga kopai paidun lerami adudagi bulsa na yamna saroduna mahaki manakta laiba sirin nama bulauduna hainga sil langduna halami matam asida aikoina khamangalami bulsa gi makhut masagi yamna haito singtoibadu hawjupok lairi habji khanglami adugi sumathakta bolsaina asumna khalami aiga sibu maham asidagi phara matungda aina soidna Daredevil bu lamang khungane hana khalami channel si ulaga movie asigi arobo orami mayamna movie asibu nungai birabadi channel asibu sungjo soidna subscribe tawbiramu